Kaži mi ko si ako budeš htjela, ti si pusta zora moga snoviđenja. Mala si želja mnogih nemoželja, slijepih i tupih od samog rođenja, a kruna drevna mojih usićenja. Čekam te dugo, sanjam o tebi, ukrasi mladosti prepune želja, pogledom hrabrim znamo za drugo i tako živimo još od rođenja. Kako su dani micali se hodom, u meni si rasla sve jače i jače, noseći noći snjegove i kiše, sunce što prži sve više i više, stope što grabe u novu slobodu, trud što mukom istoriju piše, nižući pobjede svom snagom više, praveći temelje ka novome dobu. Tvoje su me ruke stezale jače i ljubav je nicala i jačala više. Kako je bilo biti u tom dobu, na tvome mjestu, te silne dane, strepljenja u noći, te majske noći na ušću rijeke dvije. U susretu strasti što gore prolama, u susretu sreće u pustoj samoći. Da li si znala za koga se spremaš, čiji te pogled od davnina mije, da li si slutnjom mene prepoznala i u ramu vidjela te varnice dvije. Naše su noći ti tihi vali, a naši dani suncem obasjani, u svakoj zori žalimo za noći, u svakom danu stremimo ka sutra. Kako je teško čekajući tebe, tješti dane promrzle u zebnji, kako je teško obuzdati sebe i biti ono što se biti mora. Čekajući tebe pronađoh i sebe i zavolih tebe od sebe više. Nisi mi rekla za misli mnoge, ime što u krštenci ti piše, ko su bili putovođi tvoji za bezbroj talenata, maštanja iz igre. Nešto o tvome dodiru sam znao, ali da je tako mekan poput svile, to mi nije reklo tvoje ime, već poznanstvo malo koje srce grije. U mome pogledu da li si srela čovjeka kog duša malena sniva, o kome mašta još od rođenja, misleći da takvog na zemlji nema. Ako sanjam sada o tebi, u noći ovoj patio ne bi, a u mašti da maštam o tebi, umorne oči sklopio ne bi.